Fuertes lluvias impactan el occidente cubano debido a la amplia zona de bajas presiones localizada sobre el noroeste del Mar Caribe y la península de Yucatán. Según el aviso de alerta temprana número 3, ese sistema tiene asociado una extensa área de chubascos y tormentas eléctricas que, aunque se mantienen desorganizados, tiene algunas condiciones favorables para un gradual desarrollo ciclónico durante su desplazamiento sobre el noroeste del Mar Caribe y el sudeste del Golfo de México, próximo a la región occidental de Cuba.